Televidentenan bon nochi, bon bini den otro edicion di Power News. Ami ta Julissa Margarita, ban wak kico tin den noticia pa awe nuebe di februari. Den nos titularnan. Departamento di Impuesto, Otro aña lo no tin mas excepcion pa paga belasting di auto. Glenbert Croes, Gobierno no por bira lomba pa Insel Air. Cuerpo Policial, Cuido di bo propiedad ta den bo man. Noticia ta cuminsa awor. Despues di tur e diskushon i desakuerdonan pa loke ta e pago di belasting pa shofernan di trùk, Departamento di Impuesto a yega na un akuerdo p'e aña aki pa hasi e pago den dos biaha. Di otro banda SIAD ta indiká ku otro aña lo no ta asina mas. Despues ku e truck driversnan a entregá un manifesto serka Minister di Finansas, nos a yega na un akuerdo tambe kaminda mi a manda un beleidsnota pa Minister splikando e situashon kaminda ku bèrdat ora ku bo ta un truck driver ku tin mas ku un truck e impuesto di vehíkulo di motor por kumulá kaminda ku e ta bira un tiki difísil pa nan por kumpli ku e término segun di pago ku tin awor den lei ku a bira den un solo pago 31 di yanüari. Nos a yega na un akuerdo kaminda pa públiko en general nos ta hala e deadline pa diesinku di febrüari próksimo i pa e truck driversnan lo tin un posibilidat kaminda ku nan ta paga e promé mitá dia diesinku di febrüari i e segundo mitá si Akaso ku nan ta yega den un situashon finansiero difísil pa paga esei, nan lo por paga esei den tres término siguí. Esei ke men ku en total e impuesto ta wòrdu pagá den kuater término. Asina dunando un tiki fleksibilidat, mirando ku e kambio di lei a tuma lugá den desèmber, hopi hende no tabata informá òf no por a ahustá na e términonan ku a kambia di pago. Kaminda ku nos tambe Departamento di Impuesto ke fasilitá pa nos klientenan kumpli ku e pagonan manera mester ta, dunando un tiki fleksibilidat pa asina ku nos tur por ahustá e aña aki i otro aña nos ta kumpli ora segun ku e términonan di lei ta stipulá. Un asuntu ta bai awor, e doño tròk mester bai e nan mèld bisa tene mi situashon no ta duna mi pa mi por pag'é dos biaha òf mi ke bai den tres, koe e tin ku bai yena un papel algu asina? Sí, nos ta bai pone un formulario disponibel kaminda ku esnan ku ta premirá ku finansieramente nan ta drenta den un problema pa paga e belasting manera mester ta. E formulario lo por ta wòrdu yená, e ta bai ta available riba nos website entrante mart próksimo. Anto nan ta entregá e petishon i nos ta zòrg pa nos por atendé ku e petishon zo snel mogelijk. E komunidat tambe ta bisa dje sinku tòg ta kai mi duro, anke semper tabata asina kaba den pasado. Ki visibilidat por hasi pa esaki tambe? Nos ke stimulá nos klientenan tòg pa nos akustumbrá ke e términonan di pago di lei. Dus p'esei nos a hal'é pa dia djesinku i spera tambe ku e tur hende lo por kumpli. Si esaki no ta e kaso, nos ta wak den ki grupo òf kategoria nos lo por duna un tiki fleksibilidat. Pero e ta tuma un tiki tempu, mi ta kere, i tambe ahuste di nos banda komo pueblo pagadó pa kumpli ku e términonan di lei. Dus lo mi ke stimulá tòg pa nos hasi un esfuerso, pasobra pagando belasting nos ta kontribuí na nos pais tambe, no. Entradanan di belasting uiteindelijk ta drenta kaha di gobièrnu ku por inbertí ora di nos pais den proyektonan, den nos edukashon, drechamentu di nos skolnan. I si nos tur kumpli uiteindelijk nos tur ta paga ménos tambe. Si ta un grupo chikitu so ta kumpli. I nos tin ku kumpli ku nos nos targetsnan di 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 entrada. Ta e grupo chikitu ei ta paga mas, ta karga e peso di tur hende i si tur hende kumpli uiteindelijk nos tur ta paga ménos. Dus nos ke stimulá nan tòg pa purba di hasi nan bèst pa kumpli ku esaki i eenmaal ke ta den rutina di paga tur kos ta kana manera mester ta. Loke mas ta hala atenshon te ainda ta e kuent di but. E aña aki boso ta bai ehut'é o boso ta bisa no, nos ta warda te 2018? Sí, nos a papia internamente tambe ku Minister di Finansas tokante di e ponementu di but. Semper ora tin kambio di lei, departamento mester duna un tiki fleksibilidat, un tiki ruimte pa hendenan por kustumbrá. Dus e aña aki nos ta bai ta un tiki mas kulant ku oplegging di butesnan, pero pa otro aña si nos ta nos ta bai tin laser focus riba esei. Pa in ieder geval pa tur hende por kustumbrá tambe van laga nos paga i no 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 keda stel uit pasobra bo ta haña bo un problema mas grandi. Aruba atrobe ta haya su mes den un problema cu un aerolinea importante. Manera ta konosí, Insel Air ta un kompania ku a bira importante pa e islanan ABC debí na e kantidat di buelonan disponibel entre e islanan. Awor ku nan ta den un situashon difísil, parlamentario Glenbert Croes ta enfatisá ku mester buska un solushon i ku gobièrnu mester ta parti di dje. Nos ta bai pidi gobièrnu atenshon espesial. Mi por bisa ku mañan tin un reunion di Komishon Permanente di Parlamento unda ku lo bai trata e tema aki di loke nan ta yama luchtconnectiviteit, e konekshon aéreo entre nos islanan pasobra e realidat ta ku bo tin na Aruba hopi hende ku ta biba na Aruba ku tin familiaresnan na Kòrsou, familiaresnan na Sint Maarten, familiaresnan na Saba i Sint Eustatius i ya kaba e konekshon aéreo entre Aruba, Kòrsou, Boneiru, familiaresnan na Boneiru tambe, e ruta di e konekshon aéreo entre Aruba, Kòrsou, Boneiru, Sint Maarten, Saba i Sint Eustatius ta di fundamental importansia pa nos pueblo pasahero i semper gobièrnunan di parti di Aruba, Kòrsou, Boneiru, Sint Maarten nan nan semper a hinka un èkstra esfuerso den sigurá ku por tin e konekshon aéreo ei pa nos pueblo pasahero. Nos ke sa kiko ta e problema ku ta pasa atrobe den e kaso aki ku InselAir. Bo tin InselAir establesí na Kòrsou, bo tin InselAir establesí na Aruba. Tambe bo tin e faktor di e trahadornan ku traha ku ta traha na InselAir. Nos ke sa ki empeño, esfuerso gobièrnu awor, no solamente gobièrnu di Aruba, nos mester papia ku gobièrnu di Kòrsou, nos mester papia ku gobièrnu di di Sint Maarten, nos mester papia ku gobièrnu di Boneiru. Kiko gobièrnunan ta hasiendo pa resolvé un problema pasobra bo no por weita e kaso di e konekshon aéreo den kaso aki ku e servisio di InselAir, bo no por weite simplemente komo si fuera ta un un operashon ku si e tei e tei òf e no tei e no tei i si un dado momento bo ta opta pa bisa bo no ta duna niun Esfuerso, koperashon na InselAir, kiko ta e alternativa ku bo ta brindando ku i mi ta kere ku esaki ta e liña korá di e mensahe ku nos ke duna awe mainta. Loke ta importante pa nos ta ku e konekshon aéreo, e servisio aéreo entre Aruba, Kòrsou, Boneiru, Sint Maarten mester wòrdu asegurá. No por ta asina ku si nos ke bai Sint Maarten ta Miami nos mester bai, esei no mi no ta kere ke ta e forma. Ke men nos ta bai Puntra mañan e esfuerso ku ta wòrdu hasí. Tambe loke ta importante ta nos ta kere ku den konsepto di kalke esfuerso i empeño ku gobièrnu ta hasi ku kalke aerolínea, bo mester ban papia di e gerensia. E gerensianan di aerolíneanan. No por ta asina ku gerensianan ku ta okashoná problema si un dado momento gobièrnu ta bai hunga kalke ròl. No por ta asina ku bo ta hunga kalke ròl ku e mesun gerensia. Mester tin konsekuensia a kontabilidat i responsabilidat p'esnan ku un dado momento ta ta hiba un aerolínea asina importante manera InselAir den den problema. Hopi hende por bisa ku loke nos a tende ku si e situashon na Venezuela tin nan den problema nos ta weita halai aerolínea ta bula bai Venezuela entre otro American Airlines Copa, lan, aerolíneanan di renombre internashonal, tap, aerolíneanan di renombre internashonal ke men loke mi ke bisa ta ku loke semper den henter e reflekshon aki di ora ku nos haya aerolíneanan ta ta kai den problema, hopi biaha bo ta tende storia ku nos aerolíneanan ku ke bula e rutanan aki ta kuminsá bon, pero tin ora hendenan ta bira kurason grandi di di un aerolinea chikito nan ke nan tin ambishon di hasi nan KLM anto e ora bo ta haya bo mes den problema. P'esei mes mañan nos ta bai atende e problema aki. Na prome luga e konekshon aereo entre Aruba, Kòrsou, Boneiru, Sint Maarten mester wòrdu sigurá. Di dos, nos ke sa ki ròl gobièrnu ta hasiendo pa sigurá ku un dado momento kiko ta wòrdu hasi p'e trahadornan. Nos ta pasa pa un break comercial ora nos bolbe Cuerpo Policial cu algun nota di prevencion importante. Mas informacion ariba esaki ora nos bolbe. Make every project a project to be proud of. Get the advice you need, the value you expect and the quality you deserve. See the Do It members flourish. supplier for great savings. At Aruba Airport, we are redefining the passenger experience. Aviation technologies and innovation are beautifully orchestrated for a seamless end-to-end air travel experience. Self-service check-in kiosks, automated passport control kiosks, Aruba Happy Flow, automated border control gates are just some of the recent developments at Queen Beatrix International Airport. Why, do you ask? To get you faster to your loved ones. Heineken has been family owned since 1873. Right, for 140 years they own the brand. And because the name is on the bottle, they don't compromise the quality. I get that. I don't put my name on a bad film. Well, I did some late 80s music videos that weren't that good. Oh, really? Yeah. Don't worry about it. You're still my third best actor. Third? Right, third. I'm still in the top five. There's more behind the star. Preview. Un otro fin di siman di carnaval ta dilanti porta y naturalmente esnan cu ta bay mira parada ta keda nan ta keda oranan largo ausente di cas y esnan cu kier haci malo sa esey. Ta importante pa tene cuenta cu diferente punto di prevencion pa ora cu yega cas bek despues di gosa di carnaval. No tin nada iregular pa pasa na cas. Cuerpo Policial ta duna algun tips ariba esakinan. E úniko manera ku bo por garantisá ku bo ta bo kas ta safe ta mas tantu si bo tei, no? Lógikamente. Pero, semper nos tur aña nos ta manda e yamado na esnan, foral e karnavalistanan, pa por fabor zòrg kòrda tuma medidanan di prevenshon na bo kas. Tuma, si bo tin un alarma, zòrg pa bo sendé. Sin bia bo ta haya kasonan unda ku nos ta yega, kas tin alarma, Bo ta bisa nan alarma ta sendí? No, no lubidá sendé, no. Sende bo alarma, zòrg pa bo pa bo bisa bo bisiña. Si bo tin un bisiña ku ta keda kas, zòrg pa bo bis'el ku bo ta bai parada, bis'é ki ora bo ta bai, ki ora bo ta bin, pa e yuda bo tira bista riba bo kas. Tin asta bisiñanan ku ta koperá ku otro, ta bisa, Wak, si abo ta bai parti meinta, ami ta bai parti atari. Nan ta bai un ratu mainta trempan, wak e parada na kuminsamentu, bin ariba, despues otro ta bai abou, nan ta wak e mas na kabamentu. Asina tin hopi maneranan ku bo por komuniká ku otro. Pero ya, awendia nos tin hopi teknologia, mi ke men, awendia tin sistemanan di alarma ku bo por kombiná ku kamera, bo ta kontrolá bo kas fe den bo selular mes, bo ta wak si tur kos ta oke, si tin un alarma bo ta haña mesora riba bo selular, bo ta haña real time information, ku si bo mira algu bo por yama polis bisa nan tende mi ta mirando awor kinan tal kos ta sosodiendo na mi kas, e ora bo ta evitá vals alarm i bo ta pone ku polis ta duna mas prioridat na e yamada. Zòrg pa si bo ta bai keda te anochi, zòrg pa bo lusnan ta sendí, etsetera. E kachónan wapanan ta lòs. Si bo tin un kachó na kas, e ta un bodyguard. Un bodyguard bo no por bui su man. Bo tin ku lòs e pa e kanda rònt den kurá pa e por kuida bo kas. Zòrg pa tur porta ku bentana ta será, etsetera. I tur e medidanan ku semper nos ta menshoná, tuma èkstra medidanan di prekoushon. Kòrda e vooral awor ki nos sa ku na Aruba tin hopi neighborhood watch. Hopi hendenan ku ta komuniká ku otro via e WhatsApp chatnan. Kòrda ta èkstra alerta pasobra riba dianan di karnaval E ladronnan tambe ta mas aktivo. Nan sa ku hopi hende ta laga e barionan ketu, dus zòrg pa bo ta mas alerta riba e moveshon. Ta bai tin èkstra polisnan den parada, pero nos ta bai zòrg pa nos tin èkstra polisnan tambe na e distriktonan pa patruyá den e barionan i pa atendé kualke problemanan ku por presentá. Muraya haltu semper nos ta bisa ta un problema. Den e mundu di seguridat semper nos ta konsehá hende ku e manera mas safe ta si bo tin e murayanan abou i pilarnan haltu. Usa hekwerk pasobra einan tin mas visibilidat. Si bo tin mas visibilidat, un outo di polis pasa dilanti di bo kas e por wak mas mihó, hendenan ku ta pasa riba kaya por wak mas mihó, bo bisiñanan por tira mas bista riba bo kas. Semper pone un muraya haltu semper ta un riesgo. Ekspertonan den seguridat ta bisa bo ku úniko manera ku un muraya haltu por hasi un diferensia den bo seguridat ta si bo trahel 12, 13 pia bai ariba. I ta niun hende no ta bai traha un muraya dje haltu, ni ta manera ta bisa e murayanan di ballpark. Dus e muraya haltu eigenlijk no ta no ta kumpli ku un funshon pa proteha bo kas. Si e muraya ta haltu, logikamente bo por wak. Al menos ku e bisiña bisa bo ta oke pa bo pone un trapi bo por subi ariba wak. Mi ke mester bo tende algu straño, bo ta semper te komuniká ku otro, no? Por ta bo no por wak den e bisiña su kurá, pero e ta bai e ta bisa bo tende mi ta bai yendo karnaval, si bo tende algu, e kachónan ta hasi straño, bo ta tende tra kibra nan ta kibrando algu, trahando duru riba algu, grinding sounds, kosnan asina, ku e por tuma kontakto ku bo. Ke men semper e komunikashon ta importante. Reunionnan di Parlamento ta kontinuá i e biaha aki Komishon di Asuntunan Sosial a reuní ku Rudy Davelaar kende a duna un presentashon di Hyperbaric Chamber. No ta promé biaha ku ta reuní ariba e tema aki. Parlamentario Lorna Verlaak ta duna mas detaye di e reunion aki. El a bin duna un presentacion kinan na den nos comision y e tin un proyecto di un hyperbaric chamber kinan na Aruba cu no ta den funcion y eigenlijk e kier pa esaki wordo usa, dus esey ta su meta eigenlijk, dus el a bin kinan pa splica tur e bentahanan di e hyperbaric chamber cu e tin y tambe el a splica nos tur e desbentahanan cu esun di multifunctional cu hospital kier pa Aruba. Mi mester bisa ku den un komishon nos ta ei pa skucha informashon i hasi preguntanan, pero nos no ta komprometé nos mes na ningun instansia. Ku e informashon aki nos por bai bèk na e ministernan konserní i puntra nan opinion. Un par di siman promé ku esei nos tabata tin un presentashon kaba di un hospital unda nan tambe tin un proyekto di un hyperbaric chamber, pero esun ei ta multifunshonal, esei ke men ku e por atendé mas ku un pashènt na e mesun momento. I esei ta loke nan kier pasobra eigenlijk e hyperbaric chamber ta pa sambuyadornan ku haña nan mes den problema, pero tambe pa e pashèntnan ku ta sufri di diabetes ku tin heridanan ku ta tuma hopi tempu pa kura. I Den esei bo no por tin un pashènt so, pasobra tin hopi pashènt ku tin problemanan ku nan pia, ku herinan ku no ta kura. Dus eigenlijk bo ta mira tòg ku loke nan kier ta mas benefisioso pa nos pueblo, esei nos mester wak tambe kiko ta mas benefisioso. Pasobra hopi di pashèntnan awor ta bai Kòrsou i Boneiru, pasobra einan si tin un hyperbaric chamber ku ta den funshon i einan nan ta haña tratamentu, pero ta hopi kostoso. I si nos por haña un kinan na Aruba e ta bai skapa azv hopi plaka tambe pa ku e gastunan konserní. Dus eigenlijk nan ta propagandá eigenlijk pa un hyperbaric chamber multifunshonal ku por atendé ku mas ku un pashènt. I nos por bisa ku na Aruba eigenlijk nos mester kuminsá pone hopi mas atenshon ounke nos tin hopi programanan di konsientisashon pa ku e malesa aki. Pero tòg e no ta sufisiente, tin hopi hende ku ta sufri ku herinan na pia ku no ta kura lihé i ku mester di atenshon aki. Dus e ta hopi importante pa nos kuminsá pensa den e direkshon aki. Mi ta kategorisá e ekspreshon ei komo uno ridíkulo. Asina parlamentario Melvin Tromp a reakshoná riba e ekspreshonnan hasí dor di Glenbert Croes unda el a indiká ku kada biaha ku gobièrnu di avp ta na mando, e pueblo di Aruba ta bira pober. Di esaki, Melvin Tromp a bisa lo siguiente. Aki bo ta mira un pensamentu eksaktamente ku tabata biba semper den e pensamentu di e partido aki ku ta konosí pa ta kolga pueblo i e rekursonan ku ta pertenesé na pueblo ta wòrdu destiná den sakunan di kompinchi i famianan manera ku hopi aña esaki a wòrdu konosí. Ora mi tende e ekspreshon aki ku mi ta kategorisá komo un ekspreshon ridíkulo den e kaso aki, laga mi kuminsá na rekordá señor Glenbert Croes pa e forma kon e partido di Movimiento Electoral di Pueblo a maneha e pais aki i ku pueblo na final a mustra nan ku tabata ta basta, a kore ku nan na mal òrdu, pasobra ora bo papia di e ku pueblo ta bira mas pober bou di e maneho di avp, mi ta puntra mi mes si señor Glenbert Croes ta kòrda kon pueblo tabata sklama ariba e fakturanan di lokual ku ta awa i koriente, den e kaso aki un brandstoffossiel ku tabata mata e pueblo aki. Si mi ta kòrda, si e ta kòrda ariba e oumento di e leyesnan kon tabata asotá e pueblo aki ku tur klase medida. Anto awe bo ta papia un ridikules di e forma aki. Medidanan den tur sektor. Derechonan hurídiko di trahadónan tabata wòrdu ningá i neglishá e tempu ei pasobra plaka no tabata yega, pasobra plaka tabata wòrdu destiná den saku di famia i e kompinchinan di partido. Indexerinan ku a wòrdu ningá tantu pa nos hende grandi i hendenan den sektor públiko. E pueblo aki a para i a demostrá kontra di e tipo di negligensianan aki di e parti di e gobièrnu di mep e tempu ei, pasobra e tempu ei no tabata duna oido na lokual ku ta e sklamashon di e pueblo aki pa lokual ku ta un derecho ku nan tabata tin riba dje. Salario minimo tabata wòrdu mingá den tur sentido. BBO a wòrdu oumentá den un forma akumulativo na 27 por siento ku tabata sali for e kartera di kada un di nos pueblo ku tabata biba riba e pais aki. Un 27 por siento ku tabata kaba ku e pueblo aki den tur sentido, anto awe bo ta bin papia un ridikules di e forma aki. Mas ainda, e parti aki a wòrdu konsiderá komo un killing point pa e pueblo aki, ku a bira un eye opener pa hopi hende ku a disidí ku na 2009 a bota un fin na e tipo di abusonan aki di un solo partido. Nos ta kumpli ku algun bon mensahe komersial ora nos bolbe. Greg Cruz ta presentá bo Power Sports. A perfectly balanced lager recognized in 192 countries around the world. And we make sure by sending samples from all the breweries back to the Netherlands to taste. Really? You send every sample back? And it tastes the same everywhere. From Sydney to Santiago? From Cape Town to Chicago. From Kilimanjaro to Kalamazoo? From Tokyo to Toronto. From Panama City to New York City? Hey, Willie. From Tokyo to... Toronto. We said that already. There's more behind the star. Deseando bo un bon y feliz anochi. Ami ta Greg Cruz cu informenan deportivo pa. Awe, DT Robert Geerman di SV Estrella a bai for di otro. Federashon di Triatlon lo organisá e Gordon Group Off-Road Aqualon. Pelotero profeshonal Shanwick Tromp ta konta nos riba invitashon pa partisipá den e kampo di entrenamentu ku selekshon hulandes. Entrenador prinsipal Robert Geerman i Estrella a bai for di otro. Presidente di Estrella, Lionel Cruz a duna e siguiente deklarashon, Estrella ta informá lo siguiente, DT Robert Geerman a entregá su retiro komo DT Divishon di Honor i ta opta pa sigui entrená ekipo di damas i otro kategorianan di hubenil di Estrella mes. Bestuur di Estrella ta respetá e desishon di Robert Geerman i na mes momento ta gradisí pa su aporte balioso na Estrella su organisashon. Nos ta spera ku e komunikado aki nos por kita kualkier duda ku por tin info ku Estrella a retirá Robert Geerman. Esaki no ta e kaso, segun Leonel ku ta presidente di Estrella. Djasabra, diesun di febrüari, Aruba Triathlon Association lo tene nan di dos aktividat pa aña 2017, kual lo bira un Off-Road Agualon. Despues di e eksitoso Warm-Up Triathlon ku a bira uno sold out, e Off-Road Agualon lo permirá di bira uno eksitoso. Por kompetí den e kategorianan di mucha te ku dieskuatro aña, junior i adulto, i femenino di diesinku plus. Mucha te ku dieskuatro aña lo kore na pia e promé 2.2 kilometer, landa 305 meter i lo kore na pia 1.3 kilometer. I junior i adulto maskulino lo kore na pia 4.4 kilometer, landa 750 meter i kore na pia 2.6 kilometer. Por último, femeninonan diesinku plus Esakinan lo kore na pia 4.4 kilometer, landa 750 meter i lo kore 2.6 kilometer. Kòrda inskribí i registrá na tempu. Pa mas informashon, tira bista riba e flyer. Pelotero profeshonal Shanwick Tromp ta konta nos riba invitashon pa partisipá den e kampo di entrenamentu ku e selekshon hulandes di beisbòl na Arizona. Esaki sigur ta un oportunidat mas pa e pelotero arubiano Shanwick Tromp Kende ta kai den mira di e selekshon hulandes i lo por bira e yabi pa drenta e nivel ku semper el a deseá. E selekshon di Hulanda ta prepará pa e klasifikashon pa e World Baseball Classic 2017 dentro di algun siman na Korea del Sur. Bueno, e ta un honor pa forma parti di e ekipo di Hulanda pa e trainingscamp. E preselectie pa World Baseball Classic e ta un honor grandi pasobra tur hende ta ta un di soñonan no pa competi na nivel mas halto internacionalmente cu e ekipo di Hulanda ta algo hopi grandi cu hopi hende ta soña pa pa yega na esey. Lo ta bay na Arizona, na Arizona ya mucho cos mi no sa di e training camp pero mi ta sigur ta bay ta uno cu ta bay ta duro cu ta bay tin hopi coachesnan cu ta bay duna bo hopi informacion balioso. Hopi detayesnan chikitu ku lo hasi bo mihó i ya e ta un preparashon pa nos pa e ekipo por destaká manera nan a hasi kuater aña pasá. Dus e metanan ta grandi e aña kinan pa ku e pa ku e tim di Hulanda i e esaki ta e classic lo ta algu e lo yuda mi tambe den e área di di e beisbòl profeshonal mes ku mi ekipo. Pasobra e ta un, nan ta wak komo un eksperensia mas, no? Dus bo tin un eksperensia mas, e ta nan ta wak komo un edge, bo tin un edge riba e otro guynan pasobra bo ta hunga den e públiko mas grandi internashonalmente, bo ta bai ful otro banda di mundo, bo ta hunga den den áreanan ku bo no ta kustumá di djele, dus e ta algu sigur sigur ku ku lo bai yuda mi hopi. Esaki ta tur tambe pa loke ta tras deporte awe nochi. Ami ta Greg Cruz y esaki ta Power Sports. every project a project to be proud of. Get the advice you need, the value you expect, and the quality you deserve. See the Do It Members flyer for great savings. Heineken has served in 192 countries. It's world famous. Like me. Where? Look. It happens all the time. He's, he's, he's ready. Oh my God. Antonio Banderas! It's Antonio Banderas from the movies. Enjoyed in 192 countries. There's more behind the star. Famia Planea manera tur aña e temporada aki ta activo na diferente scol. E aña aki a bin cu un proyecto diferente unda cu ta concientisa muchanan riba cambionan di nan curpa y kico ta sexualidad. Sí, actualmente nos a start specialmente den e temporada aki cu La Salle College tambe. Nos ta dunando un charla cu diferente topiconan, pero entre otro e topiconan ta cambio di curpa, pero specialmente sexualidad, relacion di pareha, pero cu un focus hopi importante riba balor y respet, specialmente na e hobennan aki den e temporada aki. Con cu bay bin dor cu nos ta wak cu den e temporada aki tin hopi cosnan ta tuma luga, specialmente cu e temporada di carnaval, hobennan ke experimenta, enjoy life etc. Pero ta importante eri pa nan sa of bira consciente na e manera con nan por haciel e saludabel. Anto eri nan nos ta bira drenta, anto eri brinda informacion pero tambe na e maneranan of Kiko e maneranan mas safe ta pa nan por disfruta di e temporada sanamente? Nos ta papiando awe di e edat ta varia entre dieskuater pa diesshete, diesocho aña di edat. Anto nos ta splika nan e ora ei dikon ta importante pa por usa protekshon ora ta yega na e parti di seksualidat, dikon ta importante pa nan duna balor i rèspèt na nan kurpa spesialmente e temporada aki. No solamente balor i rèspèt den bo kurpa pero tambe e manera kon bo ta bisti, Presentá bo mes ariba kaya durante eventonan, pero gewoon esaki ta algo gewoon pa nan sigui bai kuné tambe, no? Ke men pa nan por tuma e desishon, nos ta purba focus i tuma énfasis riba e desishonnan ta den nan man, dus pa nan por e disidí ku ok, fine, mi, nos komo fundashon ta provide tur e informashon i produkto, pero e na final e ta nan desishon pa nan por Protect nan mes, pero mas ku klaro tambe respetá nan kurpa i balorá nan mes. E e hóbennan ta den un un edat, spesialmente e edat aki ku nan ta bira kurioso tokante diferente aspektonan di bida, sosial, emoshonal, pero tambe sigur e aspekto di e kurpa komo desaroyo. Ante ora ei sigur mayornan por hunga un ròl importante den esaki. Mas ku klaro nos tambe ta purba yora e focus i bai na diferente skolnan na Aruba pa por tin e ròl di duna e informashon korekto afó. Pero mas ku klaro e ora ei semper mayornan por aserká nos, approach nos i fásilmente huntu ku nan yunan tin ora nos ta hasi un kombersashon e ora ei i brinda espesífikamente e informashon i kon nan por Of kon nan por aktua spesialmente den e temporada aki i e resto di aña. Mi mensahe ta pa ya pa pa purba di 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 papia semper ku e hóbennan, ku e yunan, purba di tin un komunikashon hopi fuerte ku nan, ya asina ei bo ta no solamente krea un un relashon di konfiansa entre mayornan i yu, pero tambe bo ta krea un relashon ku si nan tin kualkier pregunta, kualkier. kualke duda fásilmente nan por aserká nos i mas ku klaro mayornan semper ta wèlkam na Famia Planiá pa asina ei por haña e informashon si nan mes kier duna esaki na nan yunan. Pa Santa Rosa e ultimo yobidanan tabata un bendishon unda ku tur kunukero a haya e oportunidat di buska awa na e damnan i produsí mas ku normal. Aruba konosé un temporada di sekura grandi, pero danki na yobidanan ultimo por bisa ku kunukeronan tin speransa pa nan plantashon. Bon, si, pasobra aña pasá no tabatin awa. Awor, mi tin ku bisa, mi ta asta mirando riba Facebook kuantu hende nos ta tin plantashonnan di manshirabo, ku nos ta tin par di aña ku nos no a wak, nos tabata tin vários kosecha di kònkòmber chikitu ku op gegeven moment nan tabata yama kinan bisa nan no nan no tin kaminda pa bende nan, pasobra asina hopi kònkòmber tin. Dus, i nos ta wak akinan tambe. Nos tin hopi hende buskando simia. Awe mainta mes toevallig un persona a yama pasobra e ke kumpra ful un sako grandi di simia di dus di pinda. Ke men bo ta wak e interes tei. Un bestelling a wòrdu hasí kaba for di aña pasá. Nos ta wardando e yega ku simianan nobo for di Merka. Dus pa asina na momento ku e e produktornan tin un nesesidat pa kualkier produkto ku nos por nos por yuda nan kuné. E ta e bo ta wak tambe e ban bisa den loke ta e servicionan cu Santa Rosa ta dunando. Dus awor ki nos ta hando hopi yamada pa nos bai prepara e terenonan, dus pa ploeg, tin hende ta ta puntrando tambe bo sa pa nos por trece gordura pa nan. Awor aki nos tin un tiki challenge cu gordura pasobra nos nos cantidad di gordura a baha, pero si nos ta acercando algun criador pa asina nos por haya cooperacion cu nan pa nos por haya gordura for di nan y asina pa nos por proces'é pa nos por bendé na na e clientenan. Nos ta nos ta purba di motiva nan tur dia. Mi ta kere mediante e nos Facebook page nan nos ta pone articulonan den corant y tambe hopi biaha ora cu nan bin kinan bo ta purba di combersa cu nan si bo topa nan den lobby. Mi ta kere un cunukero di curason e por e por demotiva pa un rato. Pero na e momento ke pasa ke wak e damnan ku awa bek, ku e ta wak e otro kunukeronan aktivo, mi ta kere un ta trigger otro pa sigui ku e sigui ku esfuerso pa pa planta. Algo ku ta ta bunita tambe ta por ta wak hopi mas hoben no, ta dos muchanan yong ku ta bisa no bo sa kiko mi tambe ke por mi ke kome sano, tin hopi hoben awor aki nan ta opta tambe pa kome menos karni. Dus bo ta wak ku nan ta bin kinan, nan ta hasi pregunta. I pa nos esei eigenlijk ta importante. No solamente e sostené e kunukeronan, esunnan ku ya tin añas ta praktiká, pero pa nos por motivá esunnan yòn, ku kisas no a pensa den bai den e direkshon ei. Awor aki pa nos ta importante tambe pa motivá e hubentut. Nos mester di ekspertonan den den agrikultura, den kria, den peska. Pasobra kada biaha ku nos tin ku hasi un estudio, nos tin ku buska hendenan djafó. No ta tur ora nos tin e fondonan pa hasi esei. Ke men si nos tin nos muchanan, nos rubianonan den kas ku por tin e background ki, ku tin e opleiding, mi ta sigur Aruba lo benefisiá di esaki. Despues di hopi deliberashon i negosashon, trahadornan di New India Assurance a keda kla ku gerensia pa loke ta trata nan kontrato kolektivo nobo. Sindikato STA ku ta representá nan ta duna un bista di kon esaki a bai. Al ta trata New India mi por bisa ku e gerensia nobo mi tin di duna nan un pluimpje pa lokual ku nan a hasi ei awor ki nan bo ta mira un un trankilidat ku ta reina den e e kompania aki apesar ku semper tin diferensianan di opinion no ta tur hende ta meskos Pero nos tabata tin un reunion hopi fructifero cu gerencia di New India ay mainta den presencia tambe di shop steward. Anto nan a bin cu e proposicion dilanti, e contra proposicion dilanti pa locual ta trata e contrato colectivo nobo cu ta bay wordo firma a corto plazo. Y mi tin cu bisa ta algo hopi bon, hopi e trahadornan lo bay conoce adelanto den nan den nan salarionan y tambe Tur hende lo bai haña un un vakantie-uitkering di ful un luna, kual ku ta hopi bon, i mi ta bisa nan tin e bonus di fin di aña kaba tambe ku ta ful un luna. Dus i tin mas benefisionan, nan tin dianan liber ku pago depende pa e okashonnan ku tin. I mi tin ku bisa despues di a reuní ku New India oe mainta, mi ta sinti ku un un esfera, un aire nobo, positivo den e kompania. Aparte di esaki tambe sindikato sta a logra ku kompania New India kaminda ku e New India a bai di akuerdo pa tur tur esnan ku ta miembro di sindikato sta. ku bai akudí na India pa kualkier seguro, por ta seguro di outo, por ta seguro di kandela, noem maar op, kualkier seguro ku ta, ku nan lo bai haña un deskuento spesial. Esaki mi ta kere ta algo hopi bon di parti di gerensia di New India i mi ta kere ta bon pa e klase trahadó tambe, pasobra mirando lokual ku ta pasando na Aruba kaminda tur preisnan ta bai halto, esaki lo por yuda e e klase trahadó e konsumidornan tambe. Esei ta keda na nan si, si nan ke si nan ta deseá di bai sigurá nan outo òf nan kas òf whatever ku nan ta bai sigurá na New India Assurance, esei lo bai bira un un pluspunt pa nan tambe pasobra mi ta kere kualke deskuento wor ki nan ku bo haña ta bon bini pa yuda bo kartera. I mi mi ta bisa awor aki nan mi ta kere Kisas pa djabièrnè mes òf si no mas tardá djaluna, djamars otro siman, nos ta bai ta firmando e kontrato kolektivo nobo i mi ta kere tur trahadó ta kontentu kuné mirando nan ekspreshonnan. Nos ta pasa pa un break kòrtiku, ora nos bolbe nos ta presentá nos notisianan internashonal. Make every project a project to be proud of. Get the advice you need, the value you expect, and the quality you deserve. See the Do It Members flyer for great savings. At Aruba Airport, we are redefining the passenger experience. Aviation technologies and innovation are beautifully orchestrated for a seamless end-to-end air travel experience. Self-service check-in kiosks, automated passport control kiosks, Aruba Happy Flow, automated border control gates are just some of the recent developments at Queen Beatrix International Airport. Why, do you ask? To get you faster to your loved ones. Heineken has been family owned since 1873. Right, for 140 years they own the brand. And because the name is on the bottle, they don't compromise the quality. I get that. I don't put my name on a bad film. Well, I did some late 80s music videos that weren't that good. Oh, really? yeah. Don't worry about it. You're still my third best actor. Third? Right, third. I'm still in the top five. There's more behind the star. Preview. Primera dama Melania Trump a disidí di demandá un eskritor i blogger di Daily Mail pa 150 miyon dia seis di febrüari. El a hasi esaki pa motibu di ku un di e bloggernan di Daily Mail a skirbi den un artíkulo di ougùstùs 2016 ku Melania a traha komo escort den añanan nobenta, Mesun tempu ku Melania tabata den su añanan komo modelo. Un di e zennan den e artíkulo aki ta bisa, E mucha muhernan aki tabata solamente pretendé di ta modelo, pero en realidat tabata gana nan plaka komo elite escort. Melania ta bisa ku esaki a kost'é hopi, el a pone ku el a pèrdè miyones, segun e, den asuntunan di negoshi, por ehèmpel ku kompanianan di paña i kosmétika. Melania a establesé ku e eskritor i a disidí di demandá e doño di Daily Mail ayera. Kon esaki lo terminá nos lo ta pendiente, pero pa ora aki Melania Trump ya kaba marka historia komo e promé kasá di un presidente pa archivá un demanda na mesun tempu ku e ta poseé título di primera dama. Televidentenan, Aruba, Boneiru, Kòrsou, esaki tabata tur pa awe nuebe di febrüari. Un bonochi tambe sigur pa esnan siguiendo nos online. Ami ta Julissa Margarita, esaki ta Power News. Kuida bo kurpa, kuida su manda di bo tambe i perkurá pa semper bo ta riba e kaminda korekto. Te otro biaha!